Nu nih nau a ngeih tikah a duhmi ai thleng. Nan hngalh ko, nupi ngeimi vialte le nau a pawi balmi vialte nih nan theih lai. Nu nih nau a vun pawi cun a cheu cu meihol hna an ṭam, lungmot hna an ṭam, a thormi hna an duh, a thakmi hna an duh. Zei nih dah an or a thlen tiah cun an ken bal lomi nau an ken caah a si. Jesuh Khrih thlarau kha kan chung i khua a sak a si siah cun kan duh bal lomi duh hram kan i thawk, kan i nuam bal lomi nuam hram kan i thawk, kan i nuamh tawnmi kha hnu ah kan chit tak. Thano a theimi nih an duh tukmi zong an vun hun hna i awk tiah an ti. An awk piak dih hna. A hlan an rak duh tukmi ti le rawl vialte kha an fih. Jesuh Khrih thlarau kan ngeih i khamhnak kan co cang hnu ahcun vawlei i kan i nuamh tawnnak kha kan fih. Nuam kan ti hrimhrim ti lo. Voi dang i a nuam lo kan timi tu kha nuam in kan theih cang. Hallelujah! Cucu na zumhnak nih na nun ah a chuahpi awk a si.